Sclerosi multipla in su Sulcis. Su deputau PD Emanuele Cani at mandau una litra oberta a su guvernadori Frantziscu Pigliaru e a s'assessori a sa Sanidadi Luisu Arru asuba 'e s'apretu Sclerosi multipla in su Sulcis Igresienti. Cun custa lìtera, scriit su deputau, bollu lompi a s'atentzioni de fustei unu fatu chi, a dolu mannu, sinnat su Sulcis Igresienti, est a nai su de essi su territòriu cun su prus mannu atopu de personis malàdias de sclerosi mùltipla. Una circustàntzia lègia chi minescit un'atinada funguda, in prus de una fueddada, cun s'intentu de agatai solutzionis po agiudai custa genti obrigada a bivi dogna dì cun is strobus chi tali maladia ndi lompit. Is datus de su Sulcis Igresienti faint disisperai. Sa maladia, chi cunsistit in unu problema infiamatoriu cronicu de su sistema nervosu tzentrali in gradu de si furriai in discapassidadi, dda tenint duxentudexi personis, s'in prus feminas, dogna centumilla abitantis. A sa luxi de custus datus, aciungit Emanuele Cani, est doveri a cumentzai una dibata po fai sì chi s'agatint solutzionis a is problemas de is personis obligadas a fai is contus cun totu su chi tocat a is chi tenint custa maladia. Progetu Iscola. Scrobai problemas, ponni apretus e agatai solutzionis po is istitutus scolanus de sa provìntzia de Carbònia Igrèsias. Cun su progetu regionali Iscola si punnat a custus intentus peri duas bandas de faina. Sa primu est sa chi pertocat sa recualificada de is edifìtzius chi s'agatant ponendi a su paris sa bisura architetònica e cussa didàtica. S'àteru pertocat is fainas ordinàrias de posta in seguresa e mantenimentu de is edifìtzius scolanus. Po custas ùltimas fainas funt in coa unus cantu istitutus, Angioy e Amaldi de Carbònia, Mineràriu Asproni de Igrèsias, Ipia de Santu Antiogu, Nàuticu e Linguìsticu de Càrulu Forti. Po is de sa primu banda, Iscola de is mill'annus nous, funt pertocadas sa Scola Beccaria de Carbònia, Asproni, Fermi e Ferraris de Igrèsias. Crònaca de Bidda Mastraxa. Cun sa giai nodia trampa de s'arrestu at cullunau a unu potecàriu e circau de trampai a unu birduleri e a su meri de unu stangu puru. Is carabineris de Bidda Mastraxa ant identificau e denuntziau a un'òmini de cuarant'annus de orìginis campanas chi in is cidas passadas est arrenèsciu a improsai a unus cantu cumertziantis. Paghendi cun unu billetu mannu, mercantzia de pagu prètziu, s'òmini, su binti de friàrgiu passau, si fiat fatu torrai cincuanta eurus de arrestu in prus de is mexinas chi depiat comporai. Duas diis a pustis at fatu su matessi cun unu birduleri, intamis chi su binti de abrili at circau de ddu fai in unu stangu sena nci arrennesci. Po s'imputu funt stètius de importu is testimòngius de is cumertziantis e is descritzionis de issus etotu donadas chi ant permìtiu a is carabineris de dd'identificai. Sa Die de sa Sardìnnia, Po sa Die de sa Sardigna duamillaecuindixi, chi bàsciu proponimentu de sa Giunta regionali, ocannu est totu inderetada a sa cosa 'e papai e a su nutrimentu, cumenti in s'Expo, su traballu est asuba 'e su sentidu de sa stòria e su sinnificu particulari de sa giorronada chi ddu feus presenti est sa festa chi arregordat is chi ddi narant Vespri Sardi, sa rebellia populari de su bintotu de abrili de su milleseticentusnorantacuatru, causa de sa bogada de Casteddu de is autoridadis piemontesas a pustis de s'arrefudu de su guvernu de acuntentai is pedidas chi ndi lompiant de s'ìsula. Filu condusidori, s'idea de Sardigna cumenti a terra saliosa de avalorai e de ndi tenni incuru. Prus de cuaranta is acontèssidas chi s'ant a fai in is logus de cultura de is cabulogus stòricus de is cuàturu provìntzias e in S'Alighera de su bintises a su trinta de abrili. Primu de maju in s'Alcoa. Una gerronada po meledai e gherrai cun sa chi boleus ghetai unu messàgiu de intzullu conca a is arrespunsàbilis, meris e scìpius chi tenint poderi in pigai scedas. po allestrai su tempus e torrai a partiri cun is fainas produsidoras e permiti unu crescimentu econòmicu e traballadori de su Sulcis Igresienti. Su primu de maju ocannu s'at a fai in s'Ocupa d'Alcoa, innui a sa una, prus o mancu, s'assòtziu Sa Caleta de Portescusi at a cumbidai su pràngiu postu a disponimentu de is sindacaus, po agiudai a totu is traballadoris bogaus e a is famìllias issoru. De a mericeddu finas a primu noti, asuba 'e su palcu postu de su Comunu de Portescusi, ddoi at ai sa mùsica de Soda Acùstica e de Intretzu. Ddoi ant ai finas spàssiu po is pipius cun giogus unfraus, pop corn e tzùcuru filau.